Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъар иумӕ кусдзысты социалон-экономикон къабазы рӕзтыл. Бӕлвырд мадзӕлттӕ аразын бахӕс кӕндзысты кусӕг къордӕн. Йӕ сӕргъы уыдзысты дыууӕ республикӕйы хицауадты сӕрдартӕ Тускъаты Таймураз ӕмӕ Алий Мусуков. Ахӕм хатдзӕгтӕ скодтой абон Битарты Вячеслав ӕмӕ Юрий Коковы фембӕлды рӕстӕг. Дыууӕ регионы разамонджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, уый ӕмгуыстадӕн ахсджиаг уыдзӕн. Уымӕй уӕлдай ма Цӕгат Ирыстоны уыдзысты Кӕсӕг-Балхъары культурӕйы бонтӕ. Сыхаг республикӕйы цӕрджыты та базонгӕ кӕндзысты Ирыстоны культурӕимӕ. Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъары разамонджытӕ ма ӕрдзырдтой, фидӕны иумӕ цы проекттыл кусдзысты, ууыл. Бахастой сӕм туризм, хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ промышленнон къабӕзты. В советские годы более около 70% добычи вольфрама молибдена открытым способом в СССР еще добывалось на Тернауском месторождении. И сегодня, спустя, в общем-то, 30 лет, сегодня принято решение возродить это предприятие, а это означает, что как раз вот эта отрасль, промышленность, и я уже не говорю о, значит, вопросах, связанных с обороноспособностью нашего государства, очень перспективный проект. И сегодня мы, если мы вместе будем идти вот в этом направлении, имея в виду прежде всего создание дополнительных рабочих мест, что очень актуально для наших регионов, я думаю, это будет очень хороший результат. И То, что касается туризма, то, конечно же, последние годы Кабардино-Балкария сделала большой рывок. И благодаря горнолыжному направлению, туристическому направлению, да и в других направлениях туризма тоже. И нам есть чему поучиться, что мы и будем обязательно делать, мы об этом договорились тоже. И, как сказал Юрий Александрович, те туристические потоки, которые сегодня направляются в Кабардино-Балкарию, в Северную Осетию, конечно, нам надо сделать так, чтобы они дополняли друг друга. То есть, как и было в советские времена, маршруты, которые объединяли Кабардино-Балкарию, Северную Осетию. Юрий Коков уыди нӕ республикӕйы национ музейы дӕр. Уым ын радзырдтой, музей куыд сӕвзӕрд, уый тыххӕй. Байгом ӕй кодтой бындурон цалцӕджы фӕстӕ. Юрий Коковӕн равдыстой сӕрмӕтты ӕмӕ аланты культурӕйы археологон къӕхтыты рӕстӕг цы дзаумӕттӕ ссардтой, уыдон, стӕй номдзыд нывгӕнджыты куыстытӕ. Уый фӕстӕ Битарты Вячеслав ӕмӕ Юрий Коков ӕрзылдысты Сабырдзинады проспектыл. Бацыдысты Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институтмӕ. Уым федтой стӕм чингуыты ӕмбырдгонд. Институты кусджытӕ уазджыты ӕргом аздӕхтой Кӕсӕг-Балхъары Республикӕ ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны историон ӕрмӕджытӕм. Уыимӕ ма Юрий Коков ӕмӕ Битарты Вячеслав уыдысты Беслӕны амӕттӕгты уӕлмӕрды. Иумӕ сӕвӕрдтой дидинджытӕ Хъыджы бӕласы цур.